Donc ad d-ɛiwdeɣ, aql-i ttedduɣ dakini, ad d-ɛiwdeɣ s wadda complètement. Axaṭer icebba-yi-d Rebbi ṣṣut ur yeffiɣ ara lmezwir. Donc ad wen-iniɣ azul. Anṣuf yis-wen ɣer srid akini ara ɣ-yawin ama d yiwet n lblaṣa dakini i d-yennulfan i la gare taqdimt n temdint n Tizi Wezzu, anda tella yiwet n lblaṣa dinna, ticki ara yili un événement, ttawin-d dinna, xeddmen akka des événements, ttawin-d même l'écran géant, akken ara xedmen ass-akini. Donc inwet-iyi-d kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata, ma tzemrem yiwen ad d-ixdem un petit commentaire. Ẓriɣ imi tebda, imi yebda le direct akini, imi ahat ur ken-yesseffeɣ ara ṣṣut. Donc inwet-aɣ-id ma yella tteffɣen ṣṣut neɣ xaṭi. Semmeḍ lḥal cwiya, mačči aṭas, mais semmeḍ lḥal dagi di temdint n Tizi Wezzu. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi taf, ad d-nwali le public i d-yerzan ar dakini ar wennar, mačči ar wennar n novembre, ar dakini kan, croiser des gens, donc il faut pas les embêter, bien sûr. Ad nruḥ ad nwali dihin. Akka tettwalim, mazal les commerces fetḥen dakini. Tura zegreɣ ɣer tama-yin. Ad nruḥ ad nwali ma yella yeqwa le public neɣ xaṭi. Qqimet-d yid-neɣ. Ad zegreɣ. Ab, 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 ab. Da amek i d-teffeɣ ṣṣura. Ad zegreɣ. Ab, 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 ab. Tuɛer. Voilà, qrib ad awḍeɣ ɣer la gare. Ad tṣubbeɣ cwiya la caméra-agi pour ne pas déranger, indisposer les gens. Ad nwali ma yella yeqwa lɣaci neɣ xaṭi u xlaṣ. Ad nwet ad nɛeddi. Voilà. D iman-iw i ttṣewwireɣ. Yella yiwen ur ikunṭ ara. Yiwen ma ikunṭ ara, d iman-iw i ttṣewwireɣ. Voilà. Ulac wi i d-yinin ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata. Iwata-id ṣṣut. Ulac. Ulac wi d-yennan ṣṣut ma yetteffɣen neɣ xaṭi. Dommage. Dommage. 5 sur 5, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ah, yeqwa lɣaci. Ah, yeqwa lɣaci. Yeqwa lɣaci, yernu xedmen un écran géant, lɛali dɣa d ṣṣeḥ. Voilà. Kan dakken. Voilà. Écran géant i xedmen dakini. Voilà. Trop faible, cette équipe, effectivement. Wa lɣaci, hein?